Wahala, Rita Dominic husband called out over fraud and debt. My correct correct people dem, no be small thing o. Nollywood actress wey dem dey call am say Rita Dominic, una know say she just do her traditional marriage yesterday, but people dem no wan allow her and her husband make dem drink water keep cup, make dem even do honey in the moons, because I no know whether dem go do wedding. So dem no even wan allow dem make dem do honey in the moons. Dem don dey call out her husband o. This one say her husband na serial divorcee, the other one say her husband dey owe the sister gbese. Which one we go hear na? Which one we go hear na? Why all this? Why all this? Why all this? Why una no allow at least make him enjoy this moment of joy first before una come o say oh, or send private message to the wife say, ah, as e be so, see, your husband dey owe my sister gbese o, 750,000. Wetin be 750,000? Eh? Rita Dominic go verify am. When she don verify am, if the husband no get the gbese, Rita Dominic go pay. Of course, una know say she be, you know, actress and producer. She get money. She hold bar. Everybody know that one, say Rita Dominic hold bar. So if the husband no get the 750,000 naira gbese to pay, at all at all no go ever bad pass. Rita Dominic go pay am. Than for una to just come out like this, bis bias. Eh, oh, your husband dey owe us o, 750,000 o. Nah, this life, e be as e get o. Well, my correct correct people dem, una know my normal way now. I don see this news since, but I come dey feel somehow. Say, ah, this one wey people dey celebrate, me I go come go dey post this kind news. But yeah, the thing dey be say, whether I post am o, or I no post am o, other people go still post am. Yes, now Insta blog dem don post am. Me no, Gossip Mill. Yes, I don see am for Gossip Mill. I'm sure say Insta blog too, dem go don post. I'm not too sure of Insta blog, but I see for Gossip Mill. So the news don dey circulate everywhere. So why Teresa no go post am? I need to post it, let people know how wicked people are. No be say for the man to owe gbese na good thing o, but at least they suppose contact am privately first. Even tell am say, "Oga, if you no pay us our gbese, we go call you out o." Contact the wife first, say, "Ah, madam, your oga dey owe us o. If you no pay us gbese, omo, we go call am out o," before una carry am come social media. Anyway, sha, no be only that one. Just like I told you guys, another person say the man na serial cheat o, that instead of us to dey congratulate Rita Dominic, say make we dey pray for am. Ah, abeg o, Holy Ghost fire, God no go gree. This must be a lie. I reject it o. Ah, I reject, I reject, I reject. Abeg, but make I read am for una. So that if na the one wey we go start midnight fasting and prayer, abi na midnight prayer we go do alone, make we do o. Ah, no, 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 no. Our Rita wey don wait for how many years? No, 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 no. I don't want to believe this. I don't want to believe this. No, I won't. All right, the first person say marriage no be achievement. Rita Dominic don enter a roller coaster. Instead of congratulation, make una pray for her. Rita Dominic husband is a serial divorcee and has anger issues. Pray for her instead of congratulating her. The man is a serial divorcee. He has anger issues. This is his third marriage. He ran a lot of 419 stuff. Fidelis marries her stardom. She was warned, but she won't marry. Instead of congratulation, make una pray for her. Insider leak shocking secret, fear marriage collapse of yet to be joint partners cries out for prayers for popular Nollywood actress Rita Dominic. Delta First Media na im report this one, show wetin the screenshot of wetin the first person talk. Same thing my uncle who knows Fidelis told me. So after he saw my post congratulating her, he said Fidelis doesn't deserve her, that he is a crook. He narrated how he ran around Hallmark Bank with defaulted loan, how he ran around lots of companies and a whole lot of other 419 stuff. I can't say I really pity her. He's been divorced thrice. Imagine he mentioned it too, that she has been a long time side chick. She should have remained instead of marrying him. His anger issues too. The guy has money, but he has anger issues. She was warned, but she wan marry. Maybe the guy don change. I thought this is his third marriage. Sometimes it doesn't always follow like that. So this one na different people with different handles na im dey comment all these things wey I dey read for una so. Una for no cover names now, una for talk am with una full chest. Na so the level suppose be. Before I go judge this one, close mouth, reason say, yeah, is this true? Could this be true? Ha! Before I go talk all this one finish, my correct correct people dem, na another news come out o. The one of gbese. Alright, so say, can Rita Dominic husband pay my sister the 700K that he has been owing her since last year? What manner of wickedness is this? My correct correct people dem, to be celebrity no be beans o. Me, I no wan talk much o, because I no know whether na true abi na lie. But this one wey people just dey call am out right, left and center. It is well o, it is well. Na wow, this story no sweet my belle at all. This wedding wey be say people never even comot their dancing shoes. Eh? Some people say dem dey road, dem just come back, dem never even rest. Na im people dey talk say, "Ah, no be congratulation, na prayer." Ah, well, I just wan believe o, say no be true o, and even if na true, maybe say the man don change. Make Baba God dey help o, which kind thing? Na wow, everybody just dey happy o, say, ah, I no just wan talk much. I just wan believe say all these things will be addressed and we go thank God say no be as e be. Na e dey talk.